Wandzani wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, wangalizi wa unkali wa Facebook wa Haiba FM na YouTube. Salamu alaikum. Inu mezi. Randzi harumwa magazeti ya kifarantsa, radio za kifarantsa, randzi madhwamana wa Farantsa waredjeyi yo nadi ukaya leo ulo waziri wa heze habari zo pvondze wahatru, bwana Dhwafir Dhulkamal, ngulipvwa misaada yahe mamasikini wa Farantsa. Eze ndrongoo izo zirihusu au kazirihusu? Bwana Dhulkamal ye Mfarantsa. Kadjahiba kartasi. Onjo. Bwana Dhulkamal ye Mfarantsa, napvo e sharia sha kifarantsa shiruhusu ukaya mndru akane uraia wa ntsi mbili, djama ndo uko entsi yahatru yoruhusu ukaya Mkomoro yudjo ukana uraia wa Farantsa hau ntsi ya saya, hau ntsi ya saya. Leo, hau djana Dhulkamali haka naibu rais, makamu rais wahe le baraza la mawakala. Iyo hazi nkuu, dhwamana. Haka uparisa omsaada wu, RSA na location mbalimbali. Kaya zo hwenda zitsahwa, zo unikiwa mndru masikini halisi, utsina hazi, utsina zorengwa. Iho Farantsa. Leo aheziwa daraja nge waziri wa heze habari za pvondze, waziri wa heze habari za pvondze harumwa ntsi. Yo baada ya raisi, wo nde surwa wahe ntsi. Wo nde ustehilwa. Entsi yahe, wo nde ufanya ukaya haina fanyao, yarendao, yambao, entsi istehilwa. Hayizo, kana nongaria sharia hunu, mndru kana hamba ukaya bwana Dhulkamali havundzu sharia shahe entsi yahatru. Swami. Sha, esi si udjuwa urantsi waziri mhuu, dhwamana mhuu, yado tafwadiwa namna iyo. Mana ngamwendo kombe la sheo. Sheo, harumwa emihusiano ya daula. Reka hafanya kosa hunu, reka kadjafanya kosa hunu. Sha pvo ikao lazimu ikao la waziri wahatru ngudeziwa, entsi yone ukaya entsi ngedeziwao. Apvo ngapvo ndrongoo mbili. Apvo ndo amba katsi djao. Apvo ila ntsi yahatru. Ibidi yambiye entsi ya Farantsa uka tsi nde namna inu. Hau yambiye uka sisi karidja hafiliha, mana eka mndru hadja, ngutafwadiwa Farantsa kazidja rihusu. Edi namna iyo. Edi namna iyo. Ano, ngapvo mba ndjo donga mla moral. Eka leo, ola mndru wokosi hamba ukaya, wao yahadisiyo nao zaidi ndo wa Farantsa, ngwadjirihusuo, imana riwono harumwa video, uka wanu madhwamana, mbali na mbali, wahuu, hata ngapvo wa madhwamana ya siasa, watafwadao la waziri wahatru. Apvo ngapvo udziro, zindrongoo izo. Izo tsi ndrongoo za udaza. Apvo yo shinda hatafwadiwa hunu, tsena, kisiasa, kiraia, ukala ni mndru ufanya kadha kadha. Hau yatsufanya kadha kadha. Nge lazimu yo ristehilwa harumwa wakati mdziro djama ndawo. Mimi ngamdjo mwambiani, oyi mndru mstaarabu, Amwishileo ukaya wakati yafanyiwa yahantsiwa waziri. Unu haiba, ramba ukaya hakauliwa ze juhudi zahe za urenda Raisi Sambi yaparo kana yena yetsi hindru. Mana waili mndru yakatrendeya, she ikao, commission d'enquête, sha utundi, sha uonesa ukaya, ekaya, ezapvira harumwa zila passeport za ki zikoni kwa wandru wopvondze. Yadjaonesa ukaya, Sambi yafanya kadha, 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 hata tankado. Fulani ika wanu hadisiyo ila, lisuala la Sambi, bwana Dulkamali yo uredjei hadja haonesa udziro sirikali ya Sambi yafanya, na hususwa Sambi, na apvo ngaridjuwa ukaya Sambi waka raisi, ika kauzifanya. Waka wandru wasaya, apvo ntsini mwahe mawaziri, sha wao, djamaa, e utsaho, dola mkudu mle, wa ndrevu, yadodjisa, apvasa karitsudjuwa namna ndipvo. Bahi, zandru zinu ngizo ndziro. Na ngizo ndziro, emana hata ezama za siasa kwatsu wandrongo, walo kinyume. Na inu une question de morale politique. Ndjonesa ndrongo. Mimi pour moi, Said Abdallah Mshanga. Siwandzi hapvala, udjaonesa. Tahomba, tahomba. Tsi zidjibu ntsuredjei pvanu, sha mwandzo nonese morale. Wakati uwo kapvadjadoka réseaux sociaux, kapvadjaka ndrongo. Mimi, emana tsilelesheha na mbaba. Aka mndru wa dini. Maesha yangu nayafanya harumwa ntsi, iyo nde ntsi yambilwa Danemark, pvoko ndo na Nouvelle-Zélande, yo utrendeya harumwa uaminifu. Bahi tsika waziri, tsika waziri mwezi wa novembre, septembre, novembre wa 2005, iyo iwagiziwa na wa wantrendeya. Sha apvo mi nena kaufanya ukaya, wakati iyo adui yahe classe politique yontsi pia, ze parti hata ze Front Démocratique wawe makababa wontsi pia. Nakauremwa, ndjo na wandru wa nyumeni harumwa sirikali na tsi hindri ni amage ndaba tsi hindru. Wontsi pia wakaudjo kazo ndaba. Ya ntesali. Sha wafanya. Sha, ndjakana shughuli nizo, tsidjuha mimi, tsifanya bundjilio wakati iyo, tsamba, enge watsuamba mbapvo, kamna tahomba, sha tsi nde ze milliards. Warenga wakari tsamba katahomba, tsi djindri nini. Sha tsi wagabili. Tsifanya uka mndru ulo na dhwamana za sirikali ye urongowa ye kadaza, wakati lolo harumwa ze dhwamana za sirikali zayo. Bahi hata débat ya handani, ya mndru dhwamana wa sirikali na mndru kinyume mi nde naifanya. Ntsuvumbuwa izo, waho assemblée. Mana nge lazimu yo. Wake ubenufu. Na wakati wo uka mdziro, emana mimi wakati naka harumwa sirikali, apvo kapvadjadoka hata archive. Izo ndapvo udje ushiya wandru kuko, hata wandziha kwatsudjo wandziha. Au wakati ulo, wakati wo uka mdziro. Tsi ndapvasa, walo sha wandziha, walo endeni, na kadha, kadha. Iyo hambilwa morale politique. Ndjo mabiyani lunga satse. Waka voti. Tsika ushinda na Moroni. Bahi, e premier tour, na apvo wandru wontsi pia ni wandru waka, ehe, waka kinyume na Mshanga. Wahindru lala hula hadja, ma notable wontsi pia. Ritsoka na kukana ushababi basi. Bahi tsi nda premier Moroni. Yaka kinyume hangu harumwa pvili, gouverneur Elbak. Ze parti zontsi pia tsanganyiha, bora rende Mshanga matsi hindru. Tsishindo, mshindo wa pvili, tsiferesha Elbak. Bahi waka ufanyiwa sirikali, yatrendelwa ne mze wahangu, tsiparwa ne sirikali ntsi hara. Tsika nda harumwa mshindo wa pvili, ngene nde président de l'Assemblée, wakati ile ni bwembwe la kahunu, local djandzi ha, harenge e nafasi ya Mwali, izo ndrabo, kapvatsi mndru adjoshinda zale, sha ndo kwando kazi. Wadjitiya harumwa, kwatsudjuwa sharia na zila wandzao. Apvo ntsoka wandesa, wakati wa hale, yo inu maha 25. Maha 28 djao. Wakati wa ubu. Apvo nge ngamdjo helewa ukaya. Mndru aredjei pvanu yadje usiku ipvanu. Ila mba morale yadokaya hata wala waka udoremo wakati ula. Ilawa kapvatsi basi hata mndru shuhuliho, ne surwa yahe ntsi, no uaminifu wahe ntsi, ne ukaya dhwamana ngandzo yake na mfano. Yake mfano waho waheyao. Bayi, ngelazimu yo raisi yambe ukaya, eka zindrongo zatsurihusu, ba izo zipviri harumwa ntsi, nyendo adje, kamna dafanya zahahe yaho. Mndru adje hunu, bure ike kidja husu sharia sha hunu yaho, potelea mbali. Iyo maoni, wako wandru ushinda wajadiliana. Tsi nde hangu sha, yamishe namna iyo. Sha leo kina ukiri, rikane waziri, pvoko ngutso tafwadiwa haina wakati. Halafu wandru wadaze. Basi. Napvo, yawo nde mastehi yahe ntsi. Apvo nge. Tsika udjo nizitekeleze pvanu. Ukaya ntsi valeur. Yaani ndizo riaminiyo pvwadzima. Mi hamba nkado zindji ukaya entsi yahatru mpaka ndapvasa ketsina daula ya valeur zilo pvwadzima. Sisi. Mana mpaka ndapvasa yo djumbe za handani, kapvatsi mwana mkomori pvoko yasoma hau hazi tsoka yontsi. Reka hazi ya mhono, reka ya misomo ya juu, pvoko hadjo subuti yadjambiye ukaya eka ngena uhodari unu. Mwana yasoma, pvoko hazi tsoka yontsi. Pvoko hadjo subuti yadjambiye ukaya, pvo yalo mhodari wa ndrongo kadha, apvo eke sirikali ngetsaho hazi ngudjo iparisa yeye hau ngena bahati. Izo ndapvo. No siku ridjo kauka na daula za sabuzi, ndo wakati mwana Mmoroni, mwana Mnyumakele, mwana Mtsini Mapvanga, udjo kauamini ukaya haula ujuzi wahahe. Eka pvwafanyiha mtihani ye wa utsaha mndru hazi za sirikali, ngudjo uparisa ho uhodari wahahe. Yo raha. Yo, inde valeur ya handani. Kaitsi. Eka leo tsena, edhwamana, ngutsorengwa bahari nde ulo mhodari ya ude ya Sambi. Ola ulo kinyume. E sirikali iliyo imriao. Ala mi tsi mwishilizani, ndjaparo Sambi. Mahaino président mdzima na mvoti. Oui, président Azali, 2016. Bahi, apvo entsi ile shembwani, uri maoni hangu. Bwana Dhulkamali, kidjaka ulazimu, wapvire dakika hata ka ndzima, ya kiwaziri wahe ze habari zo pvondze zahe daula ya Komori. Iyo aibu yahatru sontsi pia. Baishe, tsi kosa la sharia hunu. Hata apvo mdru tsena.